Pamirsa, pawewehan kasus COVID-19 antuk nasional ring tanggal 5 Juni kakantenang nincap saking rahina sadurungnyane. Anut saking data Satgas Penanganan COVID-19 Nasional, nguningayang pawewehan kantos langkungan 6.000 diri. Punika mawinan krama kaaptiang nenten wantah telep ngamargiang protokol kesehatan, nanging taler mangda ngandegang parikrama pet prada madue gejala. Mungguh ring tanggal 5 Juni rainane dibi, kauningin antuk kawentenan pasien sane kenak kantos langkungan 4.000 diri. Dadosnyane pasien sane sampun kenak sampun nglangkungin ayuta diri. Antuk pasien terkonfirmasi positif COVID-19 sane padem kantos 153 diri. Dadosnyane antuk wilangan kumulatif kantos langkungan 50.000 diri. Raris pasien COVID-19 sane kantun karawat kantos langkungan 90.000 diri. Asapunika taler kantun wenten langkungan 80.000 suspek indik pawewehan kasus COVID-19 sane kantun ageng ring nasional. Juru bicara Satgas COVID-19 Profesor Wiku Adhisa Smito mapangapti majeng krama mangda ngwantu utsaha sajeroning nepasin panglalah pandemi. Silih tunggilnyane malarapan ngandegang parikrama majeng angga sane madue gejala. Krama mangda mastikayang kahananipun mangda setata kenak utawi sehat sadurung nglaksanayang parikrama ring jaba. Ipun sane madue gejala mangda ngrauhin fasilitas pelayanan kesehatan sane pinih nampek antuk nambakin angga pet prada keni panglalah. Punika mawinan panglimbakan kasus ring tingkat mikro sida digelis nguningayang antuk molihang penampen. Bali Post nguningayang.